Ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма хатӗрленме ачасем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Раштав пуҫламӑшӗнче юбилейлӑ пулӑмӑн логотипӗн конкурсӗ пуҫланнӑ. Кӗске хушӑра темиҫе пин ӗҫ килнӗ. Ача садӗнче вӗренекенсем те, шкул ачисем те хастар хутшӑннӑ унта. Ачасен хӑш ӳкерчӗкӗ логотип пуласса вара республикӑра пурӑнакансем палӑртӗҫ. Ачасен ӗҫӗсене чи лайӑххисене суйласа илнӗ. Ҫав 20 ӗҫ паянхи кун голосованинче. Эпӗ кашни ашшӗ-амӑшне, ачасене, вӗрентекенсене ҫак конкурса хутшӑнма ыйтатӑп. Чӑнах та ӗҫӗсем питӗ илемлӗ. Кашни ача ӗҫӗсене хатӗрленӗ чухне яваплӑ ӗҫленӗ. Хӑйсен туйӑмӗсене кӑтартса панӑ. Вӗсене ытларах ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене пурте лайӑх туса, конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ пулас тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак мала тухакан, пӗрремӗш тухакан ӗҫ 2020 ҫулта тӗрлӗ мероприятисенче халӑхӑн логотипӗ пек усӑ курӑнать.